Herkese tekrardan selamlar. Bu videoda üniversite tercihinizi yaparken dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Ama burada teknik detaylardan kesinlikle bahsetmeyeceğim. Mesela atıyorum 20.000 sıralama yaptım. Geçen sene 19.000'den kapatmış olan bölüm gelir mi? Bunlardan bahsetmeyeceğim veya puanım şu kadar, bunu buraya girebilir miyim gibi. Bu videoda daha çok üniversitede sosyalleşmenizi sağlayacak kulüplerden, daha sonra okul takımlarından, yurt, kurs, yemek ve aklınıza gelecek diğer bütün detaylarından bahsedeceğim. Çok uzun bir video olmasını düşünmüyorum ama aşağı yukarı 11-12 dakika falan sürecek. 10-12 dakikadan uzun olan her şey benim için mini bir dizi gibi olduğu için genellikle bir şey yiyip içerken izlemeyi tercih ediyorum. O yüzden kahvenizi, çayınızı, bisküvitinizi, bir şeylerinizi alın. Daha sonra geri gelin. Kahvenizi, çayınızı hazırlarken ben de burada kendime kahve hazırlayacağım, nasıl olacağım ve güzelce konuşacağız. Büyük çoğunuz beni muhtemelen ilk defa izliyordur. O yüzden kendimi biraz tanıtayım. Adım Seyit Yusuf, Yeditepe Üniversitesi'nde tıp öğrencisiyim. 2. senemi bitirdim bu sene. Kanalda zaten Yeditepe Üniversitesi'ne dair bolca video bulabilirsiniz. Muhtemelen aklınıza takılan birçok soruya videolarımda cevap vermişimdir. Ama ayrıca bunun için bir video daha çekeceğim. Yeditepe Üniversitesi'nin artıları ve eksileri diye. Onu da muhtemelen bu videodan hemen sonra yüklerim. O yüzden eğer Yeditepe Üniversitesi'ne dair merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda mutlaka yazın. Henüz videoyu çekmeden merak ettiğiniz şeylere cevap verebileyim. Üniversitenizi tercih ederken öncelikle tercih ettiğiniz bölümün gerçekten istediğiniz bölüm olup olmadığına dikkat etmelisiniz. Wow, her tarafı batırdım. Eğer istediğiniz bölüm gerçekten istediğiniz bölümse o zaman üniversitenizi tercih etmeye gelebilir sıra. Öncelikli olarak eğer İstanbul, Ankara, İzmir gibi diğer şehirlere oranla daha gelişmiş şehirlerden birinde okuyacaksanız üniversitenizin konumu gerçekten çok önemli bu konuda. Toplu taşımaya ne kadar yakınsanız, ulaşım nasıl, dışarıya çıktığınız zaman ihtiyaçlarınızı nasıl karşılayabilirsiniz? Bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Biliyorum şu an çok aşırı random oluyor ama alışacaksınız. Benim tarzım bu. Bir şeyler anlatırken de genelde vlog tarzı oluyor. Hadi bakalım. Kahve miktarım çok az oldu ama. Tada! Benim içeceğim hazır. Ya muhtemelen benim videomu izlemeye gelmeden önce yüzlerce video izlemişsinizdir. Hatta bizzat kendi üniversiteniz, yani tercih edeceğiniz üniversitelere dair videolar da izlemişsinizdir. Olabildiğince o videolarda bahsedilmeyen kısımlara değinmeye çalışacağım. Ama bu artık gerçekten çok zor. Zaten internette çok fazla video var, çok fazla kaynak var artık. Bakalım bu videoyu izlerken ki harcadığınız zamanı değecektir umarım. Öncelikle kampüsten başlayalım. Üniversitenizin kampüsü gerçekten çok önemli. Eğer bina şeklinde bir üniversite tercih edecekseniz çok fazla şey kaçırırsınız. Çünkü bir yeşil alan gerekiyor. Arkadaşlarınızla kampüs içerisinde, yani okula yakın bir yerde muhabbet edebileceğiniz alanlar lazım. Mesela kapıdan çıkar çıkmaz kendinizi caddede bulmamalısınız. Bu hem motivasyonunuzu düşürür, hem yaşam enerjinizi emer, hem de sosyallik açısından oldukça negatif bir etken oluyor. Mesela düşünün abi, mesela dersten çıkıyorsunuz, yeşil bir alanda banklarda oturarak arkadaşlarınızla çay kahve içip muhabbet edebiliyorsunuz. Ama binadaysanız hep bina içerisinde dört duvar arasında takılmanız gerekir. Bu tabii ki kötü bir şey. O yüzden mutlaka kampüslere bakın ve kampüsü daha yeşil olan, daha kullanışlı olan üniversiteleri tercih etmeye çalışın. Bunları göz önünde bulundurun. Mutlaka bol bol araştırın kampüslerde neler yapılıyor. Mesela Yeditepe Üniversitesi'nin kampüsünde konserler veriliyor, festivaller oluyor. Çeşitli farklı etkinlikler yapılıyor. Vloglarımda bunlardan bahsetmiştim. Birkaçını çekmeyi başarmıştım. Bunlara falan da bakabilirsiniz hep. Bunun için de mutlaka o tercih edeceğiniz okulun Instagram sayfasına girin ve orada paylaşılan fotoğraflara bakın. Daha sonra takipçi kısımlarından oradaki okul takımlarına bakın, okul kulüplerine bakın. Çünkü bunlar da yine sosyallik açısından çok önemli olacak ve size sadece sosyallik olarak değil, aynı zamanda kendinizi geliştirmeniz için de bir olanak sağlıyor olacak. Mesela okul takımlarına katılırsanız bazı okullarda burs veriliyor. Okul takımına katıldığınız dahilde %25-%50'ye kadar burslar oluyor. O yüzden okul takımlarının olup olmadığına da bakın veya ne kadar aktif olduklarını da mutlaka araştırın. Onun dışında kulüplerden bahsediyordum. Mesela sosyal sorumluluk kulüpleri oluyor. Yardımlaşma kulüpleri oluyor. Daha sonra girişimcilik kulüpleri falan oluyor.
Bu kulüplere mutlaka katılın veya bu kulüplerin olduğuna dair ve aktif olduğuna dair mutlaka araştırmalarda bulunun. Kulüp konusunu konuştuk, okul takımını konuştuk, kampüsü konuştuk. Yemeklere de mutlaka bakın. Genelde çok güzel olmuyor. En azından Yeditepe'nin yemeğinin çok güzel olmadığını söyleyebilirim ama bu Yeditepe'nin eksileri ve artıları videosuna giriyor. O videoda sağ üstten ulaşabilirsiniz. Onu çekeceğim bu videodan hemen sonra. Mesela okul yemekleri her okulda çok güzel olmayabiliyor. Eğer devlet üniversitesi tercih etmiyorsanız 3 aşağı 5 yukarı vakıf üniversitelerin bütün yemekleri bir tabağında en azından 15 liradan aşağı ödemeyeceksiniz ki şu an Yeditepe'de 20 lira sanırsam bir tabak veya 17,5 lira. Oldukça pahalandı ve 2 tabak yemek 40 lira falan ödüyorsunuz eğer bursunuz yoksa tabii. Ve yemekler gerçekten güzel değil. Çok lezzetli, birkaç yemek hariç o yemekler dışında pek severek yiyeceğinizi söylemem. Sırf doymak için yani. Baktınız yemek güzel değil, dışarıda veya okulda yemekhanede çıkan yemeğe alternatif olarak bir şey yiyebiliyor musunuz? Buna bakın. Mesela okulun çevresinde fast foodçular veya ev yemeği yapan yerler, kafeler var mı? Bunlara bir göz atın. Kampüsün konumu burada devreye giriyor işte. Kampüsün konumu da çok önemli. Şehir merkezine ne kadar uzaksınız mesela? Spor salonu demişken okulunuzun spor salonuna mutlaka bakın. Spor salonu olması çok büyük bir artı oluyor. Ayrıca spor salonu nasıl bir spor salonu olduğuna da bakmanızı istiyorum. Spor salonundan daha da önemli bir şey daha var. O da kütüphane. Üniversitenizin kütüphanesinde neler var? Bunlara bakabiliyorsunuz. Üniversiteniz kütüphanesi ne kadar büyük ve size ne sunuyor? Bütün bunları araştırmanızı öneriyorum. Çünkü ders çalışmak için bir yere ihtiyacınız olacak ve kütüphaneler de bunun için en iyi yerlerdir tabii ki. Onun dışında hani okulda başka ders çalışma salonları da olabilir. Veya etrafınızda yani okulun çevresinde bulunan kafelerde veya ders çalışmak için oluşturulmuş mekanlarda tabii ki ders çalışabilirsiniz ama kütüphane en temelde en çok ihtiyacınız olan ve kesinlikle yeterli olması gereken bir yer. Yeditepe'de mesela bununla ilgili bir sıkıntı var. Onu videoda anlattım. Onu yaparsınız, girip bakarsınız. Yurtlar, okulunuzun bir yurdu varsa ve kampüs içerisindeyse bu bir artı. Bunları böyle tablo şeklinde yazın ve saymış olduğum bütün maddeleri üstte yazın. Alt alta da üniversiteleri yazarsınız ve daha sonra artı eksi Excel'den yazarsınız zaten. Ve en çok artısı olan üniversiteyi en başa yazmanızı tavsiye ediyorum. Ne dedik? Yurtlar. Yurtlar eğer kampüsünüzdeyse Yeditepe'deki gibi çok avantajlısınız veya eğer yakınsa yürüme mesafesindeyse. O açıdan düşünmenizde fayda var çünkü evet çıkayım deseniz artık İstanbul'da bile yani 5.000 liranın altında ev bulamazsınız. O yüzden bunu aklınızda bulunun. Yurt her zaman daha ucuz bir tercih oluyor evlere göre. Bunu bir düşünün, bir aklınızda kalsın mesela. Ama tabii ki bunlar önemli şeyler ancak çok daha önemli bir şey var ve çoğumuzun da istediğini düşünüyorum. Yurt dışına çıkabilecek miyiz bu üniversiteden aldığımız diplomayla? Veya bu üniversitede yurt dışına çıkma olasılığı ne kadar yüksek ve yurt dışı ile bağlantıları nasıl? Görüyorum, izliyorum, duyuyorum. Hep bir yurt dışına çıkmayı istiyoruz. Ayrıca Yeditepe Üniversitesi'nin sunmuş olduğu diploma ise mavi diploma. Mavi diplomanın ne olduğunu bilmiyorsanız o yüzden hemen videoyu durdurun ve mavi diplomanın ne olduğunu araştırın, yazın, okuyun. Daha sonra videoya devam edin. Onun dışında tercih edeceğiniz bölümün akademik kadrosuna bakmanızı öneririm. Mesela bu öğretmenler nasıl öğretmenler? İyiler mi? İşlerinde gerçekten sevilen insanlar mı? Ve onların da kariyerine bakın. Tercih için üniversitenin Instagram hesabını bulun. Daha sonra takipçilerinden tek tek gezin böyle. İstediğiniz bölüm biosunda muhtemelen yazıyordur zaten atıyorum. Yeditepe Üniversitesi diş veya atıyorum eczacılık yazmıştır o kişi. Giriyorsunuz daha sonra hocaları soruyorsunuz. Öğretmenlerin durumunu soruyorsunuz. Nasıl diye soruyorsunuz. Ve bu şekilde çok daha iyi bir bilgi alırsınız. Bunu yapmanızda fayda var. Öğretmenler hakkındaki bilgiyi öğrencilerden toplayabilirsiniz veya internetten araştırabilirsiniz. Bu bahsettiğim şeyleri sürekli her videoda vurguluyorlar. Ama bana sorarsanız bütün bunların dışında en önemli etken ise sosyallik ve network ağı oluşturabilmeniz. O yüzden düzgün bir kampüsünüzün olması gerekiyor. Yeşil alanlarınız olması gerekiyor. Mesela bunalacaksınız derslerden, nefes almanız lazım. Daha sonra burs olanaklarına bakmanız gerekiyor. Bunları gerçekten iyi araştırın. Çünkü ben Yeditepe'yi tercih ederken ilk sıraya yazmamıştım ama ilk sıraya yazdığım zaman belli bir miktarda sanırsam yurt bursu veriyorlardı. Ben bunu bilmiyordum. Üniversitenizi yerleştirmiş olduğunuz sıralamaya göre size üniversiteniz tarafından burs sağlanabiliyor. Bunları araştırın mutlaka. Mesela birçok vakıf üniversitesinde bu var diye biliyorum. İlk 5 içerisinde üniversiteyi tercih ettiysem ve oradan
kazandıysan belli bir miktarda burs verebiliyor, yurt bursu verebiliyor, yemek bursu verebiliyor. Veya normal şeyden bile burs verebiliyor. Bölümün ücretinden üzerinden de bir burs verilebiliyor. Bunları araştırın. Mesela ilk ona yazmamıştım ben Yeditepe Üniversitesi'nin. 10. ve 11. sıradan tercih etmiştim. O şekilde kazandım Yeditepe Tıbbı. Daha sonrasında okula geldiğim bir gün bir kızdan duydum. İlk 5 içerisinde ve ilk 3 içerisinde hatırlamıyorum. Yazdığın zaman yurt bursu veriyor. Aa dedim mesela, ben böyle bir şey bilmiyordum ve hiçbir yerde de yazmıyordu. Yazmıyor bu tür şeyler, yazmayı biliyor. O yüzden bu tür şeyleri iyi araştırmakta ve o okulda okumuş olan bir öğrenciyle konuşmakta çok fayda var. Eminim YouTube'da yeteri kadar video vardır. O videoların hepsini tek tek izleyin. Günlerinizi alsın, haftalarınızı alsın. Gerçi çok bir zaman kalmadı sanırsam. Ama değecek, zaten bu araştırmalarınızın sonucunda siz meslek sahibi olacaksınız artık ve hayatınız geri kalanı buna bağlı olacak. Araştırın, zamanınızı ayırın bu tür şeylere. Eğer tercih edebiliyorsanız İstanbul, Ankara ve İzmir tercih edin derim. Hani küçük Anadolu şehirlerini tercih etmenizi pek tavsiye etmiyorum çünkü daha çok fırsatta karşılaşabiliyorsunuz diyeyim daha doğrusu. Bunu bu videoda detaylıca anlatamam, çok fazla etken var çünkü. Aklıma gelen önemli bir konu daha var. Anadolu şehirlerini tercih etmeyin dedim ya. Bazı konularda Anadolu şehirleri daha avantajlı oluyor. Mesela İstanbul oldukça pahalı ve öğrenci dostu bir yer değil. Ve üniversitenizin konumuna ve hangi üniversite olduğuna bağlı olarak da etrafındaki yerlerin fiyatları da ona göre artıp azalabiliyor. Eğer Yeditepe Üniversitesi, Özyeğin Üniversitesi, Koç gibi okullarda okuyorsanız veya Sabancı gibi, okulun etrafındaki kafeler, yemek yerleri, bu yerlerin kiraları daha yüksek oluyor. Dolayısıyla yemekleri de daha pahalı oluyor. Bunları göz önünde bulundurabilirsiniz. Mesela bir kahveye 30-35 lira vermek istemezsiniz. Hiçbirimiz istemez aslında. O yüzden mesela Anadolu şehrinde bir kahveyi daha ucuza içebilirsiniz. Tabii bu ne kadar bir oranda etki ediyor bunu bilmiyorum. Orada okuyan bir arkadaşınız varsa onu sorup teyit ettirebilirsiniz. Benim şu an birkaç arkadaşım geliyor aklıma, onları soracağım. Eğer cevaplarını aldıysam buraya ve buraya koyarım. Siz de videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Ekonomik açıdan daha iyi olabiliyor evet. Kiralar açısından olsun, yemek açısından olsun falan. Benim aklıma daha fazla bir şey gelmiyor şu an. Aklıma gelen şeyleri yine artı bonus olarak eklerim buraya. Şimdilik bu kadar ama. Hadi bunu fondikleyeyim. Bu video böyleydi. Şu an aklıma başka bir şey gelmiyor. Dediğim gibi gelen şeyleri yine eklerim. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz, danışmak istediğiniz herhangi bir şey varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Kimsenin görmesini istemiyorsanız Instagram üzerinden yine bana ulaşıp DM atabilirsiniz. Çekinmeyin. Seve seve cevaplarım, yardımcı olmak isterim. O zaman kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Unutmadan söyleyeyim. Diğer videolarımda göz atmayı unutmayın. Gerçekten güzel içerikler ürettiğimi düşünüyorum. En azından vlog tarzında. Bilemiyorum. Siz bilirsiniz. Görüşürüz.